Jornál Diáriu Timor Post hetan asesu barak liuhusi populasaun, ho pursentu 33.77, entretantu asesu rádiu barak liu maka RTL, ho pursentu 41, no televizaun ba TVTL, ho pursentu 49. Rezultadu asesu informasaun ba meius komunikasaun sosiál ne'e bazeia ba peskiza husi Diresaun Nasionál Diseminasaun Informasaun, Ministériu Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál iha munisípiu 13 no RAEOA. Xefe Departamentu Peskiza no Análiza Média, Lídia Assunção das Neves, iha Salaun Delta Nova, kinta-feira, loron 10 fulan Novembru tinan 2022, peskiza ne'e hala'o tinan kotuk ba suku 101, postu administrativu 27, munisípiu 14. Primeira vez, mas atividade ne'e ita hala'o tinan kotuk kedas. Ita hahú komesa ba foti dadus ne'e iha fulan Maiu, tinan kotuk 2021 nian, no iha tinan, ita finaliza fulan Agostu tinan ida-ne'e, maka ita foin remata. I ita hala'o atividade ida-ne'e, ohin ami iha apresentasaun, ita foti dadus iha munisípiu 14, suku 101, iha postu administrativu 27. Tuir dadus kompletu husi fatin peskiza, sidadaun ne'ebé asesu ba jornál hamutuk pursentu 8.32, la asesu pursentu 91.68. Sidadaun asesu ba rádiu hamutuk pursentu 26.66, no la asesu pursentu 73.3. Asesu ba televizaun pursentu 65.48, no la asesu pursentu 34.52. Asesu ba liña internet pursentu 43, no la asesu pursentu 53.7. Asesu ba YouTube pursentu 94.49, no la asesu pursentu 5.5. Enkuantu totál populasaun sira asesu ba meius komunikasaun sosiál iha Timor-Leste hamutuk pursentu 37, no la asesu pursentu 63. Reportajen Prisca Sara, Ana Rosária, Televizaun Timor Post.